lak tak cianga Topa a lian zaw Topa hong pia beh nuam e. Ai cianga ya a mi tuamtuam na zang ina mate. Mawtaw bei te na hepkhia sak e maw. Ci dan hi. Topa hoihna mah hi mate tua zong. Bang hiam cih leh ei a gu hi lo photphot hi te maw. Topa sang tua hi hang hi. Bang hiam cih leh a gute hi leh kisam lo mahmah ngeungeu hi mawk ahi mate. Gu kei leh a lem thei nawn lo dinmun om hi ding uh ahi ve. Tua tak ciangah ei tua zan dinmun om nai sam lo manin Topa thupha hi ci-in ah Topa min phat ing. Khai leh laimai 294na. Kipan ta maw lawm. Tuna na mai-a khat kai inla na khut ngap hi le cin nuam mahmah zaw ding hi maw. Na khut ngai na maw. Khai leh laimai 295, Roma a lian 3 a neu 21 panin ah a tawp dong sim sawm ni maw. Laimai 295. Khai leh i muh kim a ne, 295 a neu 21 man panin ah sim sawm ding hi hang e. Khat, nih, thum. Ahi hangin thukham le kamsangte in teci a pan bangin Pasian in thukham loin a hong piak dikna tu-in a hong kilang zo hi. Pasian in Jesu Khazih upna tungtawnin tua dikna mi khempeuh hong pia a, a um khempeuh in a ngah hi. Tua ahih manin kilamdanna a om kei hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh mawh khin uh a, Pasian minthanna cin zo nawn lo uh hi. Tua ahih manin Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin Pasian in ama hong hehpihna tawh man ngen loin midik a hong tangsak hi. Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawnin mawhna a mai theih nadingin Pasian in amah thoihna in a hong pia hi. Hih a beisa huna kibawl mawhnate Pasian in im kekai-in dan a piak lohna in amah dik ahihna a kilatsak nading le tuhunin zong Jesu a umte dik a tansakna ah amah thuman in thudik ahih lam a kilatsak nading ahi hi. Tua ahih leh kisialh nading thu koi-ah om ahi hiam? Kisialh theih nading thu a kilakhia zo hi. Bang tawh kilakhia ahi hiam? Thukham zuihna tawh ahi hiam? Hi lo hi. Upna tawh a kilakhia ahi. Tua ahih manin mi khat in thukham zuihna tawh hi loin upna tawh diktansakna a ngah hi ci-in thu i khum hi. Judah mite Pasian bek ahi hiam? Gentile-te Pasian zong hi lo ahi hiam? Hi mah hi. Gentile-te Pasian zong ahi hi. Judah mite amau upna hangin diktansak a, mite zong upna bang hang mahin dik a tangsak pa in Pasian khat bek ahi hi. Upna thukham in kimanna nei lo a suaksak i hi hiam? I hi peuhmah kei hi. Thukham a kipsak hi zaw hi. I simkhiat Lai Siangtho thumtan tan ciangin Topa thupha pia hen. Ka dih Lai Siangtho sim khop pen manpha mahmah hi. Guai, kam panin ah a luangkhia in ah, no i eti kut saya me ci mawk ahih manin ah, i kam pan a paikhia gah kine ding ci ahih manin Lai Siangtho tampipi simkhia le hang, tua Lai Siangtho i thuphate ei a suak ding ahih manin ah, i sim khop pen nakpi tak manpha mahmah hi ci-in gen nuam hang e. Thungetna khat nei masa ni. Topa nangmah hehpihna hangin ah hun manpha hong pia in, nangmah kammal sim khop in, lungngai khawm, kikum khawm, kigen khawm thei ka hih manin lungdamna kong ko hi. Cinglo-na Topa nuntakna pan nangmah paukhia in, nangmah thu genkhia in, na thu teng kipulak inla, nangmah le nangmah kikum inla, na minthan in na lianpi nong sep ding, nangmah Topa nong zat ding, nong ompih ding, nong kithuahpih ding lungdam in, Jesu min suangin ka kam ka muk ka nuntakna ngaihsutna khempeuh kong kiang hi, Topa Pasian aw. Amen. Khai le hih i Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah, leitung buppi a dingin ah i problem lian penpen, mate, i buaina lian penpen pen bang hiam cih leh, mite pen Pasian tawh koici lem kik thei ding, Pasian tawh koici bang a kizop kikna ngah thei ding, Pasian kiang pan a kilemna tungtawn a hong luang lungnop tawldamna mihingte koici ngah thei ding hiam? Ahih kei leh Pasian i dantatna pan, Pasian i thukhenna lianpi panin ah koici bang a, mate, suakta thei ding a, Pasian i kihtak thapai, mate, i nuntakna Pasian kihtakna tawh i nuntak det kei panin ah bangci bangin ah mite in ah hong suaktasak thei ding hiam cih pen mihing khempeuh i nuntakna i buaipih penpen uh hi. Tua ahih manin ah mihingte pen minthang ta le hau ta le uh a lung uh nuam thei lo i cih pen bang hiam cih leh Jesu Pasian tawh kilemna ngah lo ahih manin ah a sung uah daihna om thei lo, lungmuanna om thei lo, lungkimna om thei lo na hi. Tua ahih manin mihingte in ah a tuamtuam ah kizong a, tua i zonzon Pasian tawh kilem kikna koici bangin ah ngah thei ding hiam cih dotna hi hi. Judah mite i biakna ah Pasian tawh koici bangin ah Pasian mai-ah diktang thei ding a, mihoih suak thei ding a, Pasian tawh kilem kik nadingin ah, Pasian i piak thukhamte a khempeuh a zuih kimna tungtawnin maw, thukham khempeuh a kim a zuihna tungtawnin ah, Pasian tawh kilem kik thei ding hi hang ci-in ah amaute in ah upna na nei uh hi. Ahi zongin ah tua upna ngiat mah in zong bang piangsak hiam cih leh a zui zo khat mahmah zong om nai lo ahih manin ah tua Pasian tawh kilem kik theih ding pen lampi om peuhmah lo hi cih thu hi. Mate, a thukham ngiat un ah hong langsak hi ci-in ah kimu hi. Tua ahih manin ah thukham ahih leh koici banga man nei ding hiam mate. Tua ahih mawk leh thukham khat mahmah zong zui zo lo a, Pasian tawh kilem kik theihna piangsak zo lo ahih leh thukham in ah man nei nawn lo ahi ve maw ci-in ah ngaihsut ding om a. Ahi zongin ah thukham pen Pasian in ah mihingte hong piak a kipanin i mawhna hong kiphawksak ding a hong piak hi a. Mate, tua i mawhna kiphawksak in ah i hihna i kitheih tak ciangin eite in ah tua thukham i hong piak mate, i thanemnate, i gitna lohnate, i mawhnate kilangin tuate khempeuh in ah, Pasian kiang hong tun kik zaw ding na na hi zaw hi ci-in ah kimu hi. Tua ahih manin ah hih i mawhnate hong lakkhia ding, mate, thukham om kei leh i mawh i hihna hong lakkhia ding, mi gitna lo i hihna hong lakkhia ding, thanem mi i hihna hong lakkhia ding leitung vantungah om lo ahih manin ah Topa in ah tua thukhamte hong pia in ama i deihna bang i nuntak theih nadingin ah tua bangin ah i gitna lohnate hong kilangsak hi ci-in ah gen nuam hang. Tua leh thukhamte in ah i mawhnate, i gitna lohnate hong kilangsak ahih leh Pasian in ah eite amah tawh kizom thei ngei lo dingin hong khaktan maw leh ci-in ah dotna om kha thei ding hi. Hi peuhmah lo hi mate. Pasian in ah, tua bangin ah hong cih tak ciangin ah mihingte i mawhna hong kilangkhiasak in tua tungtawnin ah amah upna tawh i kizop kik theih ding lampi hong sialsak na hi zaw hi ci-in ah hih i Lai Siangtho munte ah, hong gen nop thute in ah tua hi ci-in ah gen nuam hi. A neu 25, a neu 21 panin ah i simsuk tak ciangin ah 25 ciangah bang gen hiam cih leh, Pasian i thumaanna pen Jesu i Khazih hong sihna tungtawnin ah Jesu Khazih i sihna hangin Pasian thumaanna leitungah hong kilang hi ci-in ah kimu hi. Tua sungah hong gen thuk deuhdeuh a neu 21 pan 24na, 24na te ah bang hiam cih leh thumaanna peuhmah pen thukham sungah kimu lo ahihna. Tua thumaanna i cih pen in ah thukhamte le kamsangte in ah teci a na pangpang uh ahihna, genkhol ahihna. Tua thukham khempeuh pen Pasian i cihtakna tungtawnin a um peuhpeuh in ah kingah thei ahihna. Tua bek tham lo in ah tua thukham, tua thumaanna pen Jesu tungtawn panin ah eite in ah tang thei ding hi hang ci-in ah hong na gen ahi hi. A neu 21na sim le hang in ah bang ci hiam cih leh, a neu 21na sim kik ni guai, khat, nih, thum. Ahi hangin thukham le kamsangte in teci a pan hangin Pasian in thukham loin a hong piak dikna tu-in a hong kilangsak hi ci-in ah gen hi. Tangtawng pek pana hong kipanin thukham le kamsangte in teci na pangpang uh. Mate, thumaanna, Pasian thumaanna pen teci na pangpang uh in ah, a thumaanna tangtawng pek pana a gen uh pen Jesu Khazih hong sihna, hong kivuina, hong thawhkikna panin ah hong tangtung in ah Jesu Khazih i hihnate mate a kilangsakna na hi zaw hi. In Lai Siangtho lui buppi thukhamte hi zongin, kamsangte hi zongin ah Jesu i nuntakna, Jesu tungtawnin ah Pasian thumaanna hong kilangkhia ahihnate amaute in ah hong teci a na pang uh na na hi hi. Tua ahih manin ah Jesu Khazih Pasian i thumaanna, Pasian i dikna pen Jesu nuntakna, sihna, kivuinate hong kilang in ah ama i hihna te in ah Pasian i dikna, Pasian i thumaannate hong langsakin, Pasian i sianthona, Pasian in ah na thumaan takin ah thu a khen lenlen mate, a A cih bangbang in ah a gamta Pasian ahihna kilangsak hi. Tua ahih manin thukham lo tawh eite in ah, thukham i hihna lo tawh, mate, thukham i a pualam panin ah Pasian in ah hong piak dikna thu khat hih tengah hong kilangsak in ah, tua diktanna thu Paul in ah nakpi takin ah teci hong pangin ah hong lak hi. In Paul i gennopna ah Sinai phual panin ah kipia thukhamte in ah mihingte dikin tangsak zo lo a, a dikin bawl zo lo a, hoihsak zo lo hi ci-in ah Paul in amah i deihna bulpi tua tungtawn in ah hih Lai Siangtho mun hong ngat na hi hi. Ahi zongin tua thumanna pen, mate, Lai Siangtho lui pek panin ah hong kigengen thu, Lai Siangtho lui ah thukhamte zongin, kamsangte zongin ah teci a panpan thu ahi. Jesu Khazih thu, Jesu Khazih nuntakna, Jesu Khazih hong sihna, hong kivuina, thawhkiknate ah hong kilang hi, teci hi ci-in ah Paul ngiat in ah hong lak hi nuam ahih manin ah tua bang gen hi. A neu 22na sim khawm ni guai. Pasian in, khat, nih, thum, Pasian in Jesu Khazih upna tungtawnin tua dikna mi khempeuh hong pia a, a um khempeuh in a ngah hi. Tua ahih manin kilamdanna a om lo hi. Tua dikna, Pasian muhna ah midik tan theihna, a siangtho hih theihna, a thupi hih theihna pen lai, thukham zuihzawhna, a siangtho nuntakna pan hi zo, hi lo zaw in ah, Jesu Khazih i hong kipiak theihna panin ah hi-in, a um khempeuh in ah ngah theihna, Pasian muhna a dik a hih theihna, Pasian in ah phalna lianpi pia hi ci-in ah 22na kimu hi. 23na sim khawm ni. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh mawh khin uh a, Pasian minthanna cin zo nawn lo hi ci-in ah gen hi. Mi khempeuh mawh khin ci-in hong gen tak ciangin Jew-te zong mawh in, tua mah bangin Gentile-te zong mawh hi. Mate, Jew-te muhna ah Gentile-te bek a mawh hi a, a kihhuai hi a, a gina lo hi hong ci uh i sinsa hi. Ahi zongin ah Jew-te nuntakna zong amaute in thukham nei napi in ah thukham nuntakpih zo lo, thukham bangin ah kalsuan zo lo ahih manin ah Pasian muhna zong a mawhmawh hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin leitung a mihing ah i pianna ah le Pasian deihna bang kicin zo lo, perfect obedience, mate, Pasian deih ahi thumanna kicing kinei zo lo ahih manin ah mi khempeuh mawh hi ci-in Topa in ah hong mawh pah hi. 24na sim khawm ni. Tua ahih manin Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin Pasian in ama hong hehpihna tawh man ngen loin midik a hong tangsak hi ci. Hih lian kammal thupi mahmah nih om in ah, tua kammal nihte en le hang in ah, tua ahih manin Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna ci-in ah tatkhiatna kammal na zang hi. Tatkhiatna kammal cih kammal i hong paikhiatna pen sila kammal ah kizang kammal hi guai. Silate a ding a kizang kammal mate. In tanglai in ah silate pen kiman in ah, amau i a neite in ah mate, pu in ah nei uh in ah, tua a kimante salzuakna ci-in ah, sumbuk, market ah kizuak zihziah hi ve. Mite in va pai in ah, va en ah, a tha hoih a sakte, hih pa hih nu kei a ding in ah ka nasem ding, ka sal ding in ah deih ngei ci-in ah sum tawh lei in ah, tua bangin ah salte sum kipia ngiat in ah kilei ngiat hi. Tua a kizang kammal hi in ah redemption ci-in ah a kitelkhia, a kilakhia, a kileikhia cih kammal na hi hi. En tua nang le kei pen sal in ah, mawhna sal in ah hong kizuak in mate, sal a hong kizuak in mawhna bekbek a bawl ding, a sem ding in ah hong kizuak kim lai. Jesu Khazih in ama vangliatna tawh eite tua sal hihna panin ah ama i luang tawh, ama sisan ngiat tawh hong leikhia in ah, amaute kia ding hi ta hi ci-in ah, amah in ah nang le kei hong leikhia ta, hong suahtaksak ciang bek in ah a suakta in ah Pasian tate a suak thei i hi hi. Tua thu hong gen hi in ah, sal hihna panin ah Jesu Khazih in ah eite hong honkhia in, hong kumkhia in, hong tankhia ngiat in, sum tawh hong leikhia ngiat in mate, ama a ding in ah hong leikhia i hihna thu hi tengah hong kician tak hong gen hi. A nihna ah lim bang lim hong hiam cih leh justification mate, diktansakna, a dik a tangsak cih kammal na kizang leuleu hi. Diktangsak cih kammal pen Greek panin ah dikaion ci-in ah hi in ah, on cih kammal a kizat simin mate, ama i dikaion mate, on cih kammal, kammal tawpna in ah bawl mate, tua banga account, tua banga sim mate, a sim ci-in ah ei pau in ah kimu thei hi. Tua ahih manin Pasian tawh kilem lo, Pasian i mai-ah nakpi takah a mawh a gilo a, ama langpang i hih kim lai. Pasian a hehpihna lianpi tawh eite pen a dika hong sim, a dika treat, a dik dana eite hong hopih, hong kizoppih kik. Mate, mi hoih banga, mate, mi siapi mah, mi gilopi mah pen mi hoih bangin ah hong kizoppih kik, hong hopih kik, hong sim hi ci-in ah hong gen na hi hi. Tua ahih manin ah Pasian mi lopipi, Pasian mi ta hi hong ci. A dik lopipi, a dik ta hi hong ci. A siangtho lopi mah, a siangtho ta hi ci-in ah, a siangtho bang khat in ah nang le kei hong bawlin, a siangtho in hong simin, a siangtho in hong sang hi ci-in ah hih tengah kimu hi. Tua ahih manin nakpi takin eite adingin ah a lungdamhuai, a lungkimhuai mahmah hi. Tua hi in ah Jesu Khazih in ah nang le kei mimawh i hih kim lai in ah, mate, Pasian itna hong lakkhia ding hong pai-in, Pasian in ah mawhnei pipi mah hong it hi cih hong lakkhia ding hong pai-in, tua Jesu Khazih i hong lahkhiat itna a mu thei a, a tel thei a, a sang theite in ah Pasian tawh i kizopna kikhel thei a, Pasian tate suak thei-in, Pasian tawh kilemna kingah kik thei hi. Tua pen a kammal in ah dik kitangsak ci-in ah, diktangsakna cih kammal na kizang hi. In tua ahih manin ah Jesu sungah i upna tawh, Jesu Khazih i upna hangin ah Pasian in a dikin hong simin, a dikin hong sang ahi a, mate, ama i lungsim sung panin ah itna tawh hong na muak in ah, itna tawh hong na sangin, Jesu gen khempeuh, Jesu hih khempeuh in ah, Pasian hihna, Pasian i hihna in ah muantak hi ci-a a beel khempeuhte, amah in ah tua banga i muan a kipanin ah, a mawh pipi mah a siangtho in hong sangin, a ta in hong letkhanin, ama huang sungah hong koih hi cih thu hih 24na in hong gen hi. Tua ahih manin eite adingin ah nakpi tak lungdamhuai hi ci-in ah gen nuam hi hang. A neu 25na simkhawm ni nei guai. A neu 25na. Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawnin mawhna a mai theih nadingin Pasian in amah thoihna in a hong pia hi. Hih in a beisa hun kibawl mawhnate Pasian in imkekai-in dan a piak lohna in ama dik ahihna a kilatsak nading le, ci ni maw, tua ciang ci ni. In hih tengah Pasian in midik ahih manin, a thuman ahih manin ah, a thumanna tungtawnin a mawh khempeuhte tungah, mawte, mawhna dan piak ding amah i lungkimna hi. A lamdang khat ci leng, mihing khempeuh in ah Pasian hehsaksak, Pasian lang bawlbawlin, Pasian lungtang na sak, lungsim na sak hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua lungtang a na saksak, a lungsim a na sak den kei nang le keite pen i nuntak laiteng pen amah lungkim thei lo ahih manin ah si ding hi, mate, a si uh ciang ka lungkim ding hi ci-in ah Pasian i thumanna tawh a man ah thukham na na pia, thukhenna na na pia khol hi. I Pasian lungkimsak zo lo mite khempeuh i sih tak ciangin ah mawhna kibawl nawn lo ahih manin, amah i heh nading kigamta nawn lo ahih manin, amah a lungsim a dai bek hi. Mate, a lungsim a dai bek hi. Tua ahih manin Pasian in ah, aman mawhmawh khempeuh sih ding laitangsa hi a, tua sihna hangin ah Pasian i hehna dai zaw ding hi ci-in ah a na gen ahi hi. Lai Siangtho lui ah bang a na gen hiam cih leh, tua bangin ah mihingte a sih ding pen deih lo ahih manin, si leh mite in ah hell tung mang ding ahih manin ah mite sih tang ci-in ah ganhing kithat a, mate, bawng ahi zongin, tuu ahi zongin, keel ahi zongin, a sa siangte kithat in ah, tua mimawhpa tang, mimawhnu tangin ah ganhing a kithat in ah, tua ganhing si pen biakbuk ah siangtho pen mun ahi, siangtho pen mun sungah om thukham singkuang tungah, mate, kitheh in ah mawh kimaisak hi. In tua bangin ah mite in ah a kitheh tak ciang Pasian lungkim in ah, Pasian in ah a mawhnate uh lakkhiatsakin, sawp siangin, a mawhnate uh mawhna in ah sim nawn lo in ah, Pasian hehna damsakin, Pasian hehna tua a si ganhing in ah lakkhiatsak, puakkhiatsak. Hih hi hun tak ciang ah Jesu Khazih in ah ganhing sisante in ah Pasian hehna damsak suak zo loin, Pasian hehna lungkimsak zo loin, Pasian lungdamsak zo lo ahih manin ah Jesu Khazih ngiat ahi, mate, Pasian mahmah in ah perfect obedient, Pasian i hihna pan ah za a za a thu mang in ah mihingte i sih tang ding hong si in, hong kivui, hong thawhkik tak ciangin ah Pasian lungkimsak in ah, tua a lungkimna hangin ah Biakpiakna, Pasian mai-ah biakpiakna, Jesu Khazih i kipiakna, Pasian na na san tak ciangin, Pasian muhna nang le kei mawh mai thei-in, mawh a siangin, i mawhna khempeuh hong kipuakkhiatsak mang ta, hong kisawp siangsak mang ta, i mawhna khempeuh a dam ta, mate, Pasian hehnate a mai ta in ah, hong kimu in, Pasian a lungkim ta, nang le kei tungah lungkim ta, a hehna khempeuh Jesu tung kisuan ta ahih manin ah, Pasian pen nang le kei tungah lungkim ta hi ci-in ah, hong gen na na hi hi. Tua ahih manin bangmah dang mahmah in a lakkhiat zawh loh, a lungkimsak zawh loh Pasian hehnate Jesu in ah hong lakkhiatsak in, Pasian tawh hong kizom kiksak in, amah tawh hong kizomsak in ah, a lamdang takin ah kizom kikna ding ahi ci-in ah, tang 20 le tang 5 gen hi. In tua ahih manin Topa in ah, nang le kei mate, a sianthona tawh, a thumanna tawh, eite hong it in hong sang kik ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam huai hi ci-in ah i san ding tua kigen nuam hang. 26na sim khawm ni. Tuhun in khat, nih, thum. Tuhun in zong Jesu a umte dik a tansakna ah amah thuman in thudik ahih lam a kilatsak nading ahi hi. Tuhun mahmah in ah thu um mi khempeuhte in ah singlamteh tung pan a Jesu Khazih in thuman takpi ahihna, Pasian in thuman taka thu khenpa ahihna kimu in ah, thuman ding a a khenpa mate, thukhenpa in ah Pasian mah hi, tua thukhenpa ahi Pasian tungah a um mi khempeuh, a kipia khempeuhte in ah a dikin kitangin Pasian muhna ah mi siangtho, mi hoih, mi pha in ah Pasian in hong tangsak kik ahihna thu kimu hi. Tua ahih manin Jesu Khazih i gumpa ding, i honpa ding, kei tang ding si hi ci-in ah i sanna le tua ni a kipan eite a dingin ah diktansakna, Pasian mai-ah a dik a hong kitangsak a, a dik a hong kisim a, a hoih a hong kisim ta ding hi ci-in ah hih Lai Siangtho mun in ah eite a dingin ah hong na gen hi. Tua ahih manin singlamteh in ah Pasian i thumanna le a itnate hong kituahkhopna hi a, Pasian thumanna ah mawh a nei khempeuh a si ding ci-in ah thu a khen hi a, ahi zongin it lua mahmah ahih manin ama i ta mahmah hong pia in ah, itna tungtawn ama i tapa tungah thu khen in ah, mate, sihna tungtawn in ah, Jesu Khazih thukhenna tungtawn in nang le kei in ah dik kitang thei, a siangtho kisuak thei, mi hoih kisuak thei, mi pha kisuak thei kik hi ci-in ah hih singlamteh in ah nang le kei hong itna hong langsak hi cih thu gen nuam hi hang ei. Khat le 27na sim khawm hi maw. Khat, nih, thum. Tua ahih leh kisialh nading thu koi-ah om ahi hiam? Kisialh theih nading thu a kilakkhiat zo hi. Bang tawh kilakhia ahi hiam? Thukham zuihna tawh ahi hiam? Hi lo hi, upna tawh a kilakhia hi. Hih tengah thukham zuihna, sianthona, a hoih a gamtatna hangin ah dik kitang thei, mi hoih kisuak thei, mi siangtho kisuak thei hi leh mite in ah kisial kha ding hang a, ka hoih man hi, ka thunget zawh man hi, ka piakkhiat zawh man hi, mate, sikan ka neih man hi, Pasian i deihna bang ka zuih zawh man hi ci-in ah kisial kha ding ahih manin Topa'n deih lo ahih manin tua khempeuh hong lakkhiatsak in ah bang tawh hong hihsak hiam cih leh upna, mate, tua Jesu kipiakkhiatna a um peuhpeuh a dingin thuman thei, mi hoih suak thei in ah tua tungtawn in ah Pasian in ah i kisialh nading khempeuh vat mai in ah sat mai mang hi. Tua ahih manin ah upna hangin ah Jesu Khazih hehpihna a sang mi khempeuh in ah gupkhiatna kingah in ah Pasian mai-ah kua mahmah kei hoih man hi, kei siangtho man hi ci-in ah i kisialh theih nading thu om kilkel lo dingin ah Pasian hong lakkhiatsak ahihna thu hih tengah kimu hi. 28na, khat, nih, thum. Tua ahih manin mi khat in thukham zuihna tawh hi loin upna tawh diktansakna a ngah hi ci-in thu i khum hi. Mate, midik suah theihna pen thukham zuihna hang ahi zongin a siangtho nuntakna ei le ei i hoihna hanciamna hang hi peuhmah lo in ah upna ngiungeu, mate, Jesu Khazih hong sep khempeuh in ah hong nuntakna in ah hong sihna kivuina in ah kei a ding taktak hi, a thugen khempeuh man takpi hi, Pasian takpi hi, Pasian i deihna bangin ah hong nungta hi ci-a i up a i san a kipanin ah nang le kei a dingin ah mawhmaina suak thei, mawhmaina kingah thei hi. Mihingte pen Pasian muhna mawh nei kihi in ah leibate, leiba neite, mate, Pasian tungah leibat lianpipi a nei debtor te hi hang. Tuate pen Pasian i tungah i leiba khempeuh i loh zawh nading lampi om peuhmah lo in ah, tua leiba i loh zawh masiahsiah Pasian tawh kilem kik thei lo ding hi napi hangin, a lamdangin Pasian in ah ama lungkim theih nadingin ah na dang om lo ahih manin a tapa tungtawnin leiba amah lemah hong kilo in, mate, a leiba lungdam theih nading, amah i lungkim theih nadingin a tapa hong kipia in, tua Jesu Khazih a sang mi peuhmah, a um mi khempeuh mah in ah, a dikin Topan hong simin, a dikin Topan hong sangin, a dikin hong tangko khia in, mate, tuni a kipanin ah hih nu hih pa in mihoih hi ta hi, mate, mi siangtho hi ta hi ci-in ah i up i san ni a kipan Topan ah hong na tangkosak in, hong na genkhia in, a dikin ah hong na sim hi. Tua hangin ah upna pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Upna lo tawh Topa mai kibawl lo ahih manin ah i up i san ding thupi hi ci-in ah gen nuam ing ei. 29na, 29 pan 30na sim khawm ni maw. Amah Judah mite Pasian bek ahi hiam? Gentile-te Pasian zong hi lo ahi hiam? Hi mah hi, Gentile-te Pasian zong ahi hi. Vunak mite ama upna hangin dek tangsak a, vunak lo mite zong upna hang mahin dek a tangsak pa in Pasian khat bek ahi hi. Ci hi tengah, a tua ahih leh, mate, diktansakna a pia pen Pasian ahih mawk leh, Jew mite Pasian ahi tam, ahih kei leh Gentile mite Pasian zong ahi tam ci-in ah dotna hong om in ah, hih tengah Jew mi Pasian pen leitung vantung ah khat bek om in, mate, Pasian khat bek om hi ci-in ah hong gen manin ah, Pasian khat bek om in ah, Jew ten zong Pasian tuam nei lo in, Gentile kici nak leh kei a ding zong Pasian a tuam om lo in, leitung buppi a dingin ah Pasian khat bek om a, tua a nungta tawntung Pasian hi in, tua bek mah in ah Pasian in ah amah tawh i kizop kik theih nading lampi amah bekin nei in, amah bekin lampi hong hong thei in, amah bekin eite amah kiang hong tunpih kik thei ahihna thu hih tengah hong gen hi. Tua ahih manin ah Jew ten zong nasep hoih ding a sep ding uh Pasian thukham tampi tak a piak hangin, tua hangin Pasian kiang tung zo lo a, a upna uh hang bekin ah Pasian kiang tung zo hi. Tua mah bangin ah Gentile kici nang le kei hong kineu et mahmah, Jew mite hong neu et mahmah, hong simawh mahmah ten zong Jesu i upna le upna tawh Pasian kiang kitung kik in, Jesu min hangin nang le kei in ah, mate, Pasian tate suak thei in ah, ama mite kisuak thei hi. A dikin hong simin a siangtho in hong kisang thei hi cih hih tengah kimu hi. Tua ahih manin ah upna tungtawnin, Jesu Khazih muanna tungtawnin ah gupkhiatte hi hang ci-in ah kigen nuam phapha hang. 31na tawpna sim khawm ni. Tua ahih leh upna thu hangin thukham in kimanna nei lo a suaksak i hi hiam? I hi peuhmah kei hi. Thukham a kipsak i hi zaw hi. Tua ahih leh thukham zuihna hang vantung gam kitung lo ahih leh bang phattuamna om hiam, bang a dingin ah kimanna om mawk hiam ci-in ah dotna om kha thei ding hi. Mate, hih a dawnna ah, ei i ngaihsutna ah kimanna om nawn kilkel lo hi, thupi nawn lo hi ci kha ding hi le maw. Ei bang hi le, ahi zongin ah i lametna bangin ah ci lo in ah, hihte bang ci mawk hiam ci, a kipsak semsem hi zaw hang ci mawk ahi ve. Tua a kipsak semsem hi hang ci-in ah a gen tak ciangin ah bang gen nuam hiam cih leh, hih tengah thumanna, eite i thukham zuihzawhna in ah eite hong gumkhia zo hi lo in, maw taw, Jesu Khazih gupna, Jesu Khazih i hong hotkhiatna thupha, Jesu Khazih sihna, kivuina, thawhkikna, i upna, i sanna hangin eite in ah thuman in hong kisim hi. Tua ahih manin tua thuman a kisim mi khempeuhte in ah Pasian hong koihsak thuhoih thuphate, a dik a gamtat ziate, a man a gamtat ziate i nuntak theih nadingin Topa in hong koihsakna hi zaw hi. A beisa hun in ah a hoih a nungta nuam a thukham a zuihna uh pen sih nading, Pasian thukhen ding launa hangin ah zui uh a, Pasian kihtakna tawh zui uh a. Ahi zongin tu-in ah Pasian hong koihsak thukhamte pen nang le kei in ah Topa i itna tawh i zuih hi ta a, Pasian i hehsak ding launa tawh, mate, Pasian ei tungah a heh ding ut nawn lo, it lo mahmah ta i tak ciangin ah Pasian tawh kizopna pen itna tawh kizopna hi ta ahih manin ah Pasian ei tungah a khasiat ding deih nawn loin, ei tungah a heh ding deih nawn loin, tua itna lian lo mahmah ahih man tua hangin a deih banga nuntak a sawm hi zaw ta hi ci, mate, hih Lai Siangtho in hong genna hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih man piangthak mite in ah i pianthak tak ciangin ah i theih thak thu om in, aw, tua pan Jesu Khazih in Pasian in it citak nit hi mawk ahih manin ah, tua ken itna ka lahkhiat kikna in ah, itna ka thuhna in ah, mate, ama i deihte ka zui ding hi a ci a, mate, tua i kha mitte Topa in honsak in, tua tungtawn in ah itna tawh Mate, amah lungsim natsak loh ding lunggulhna tawh ama thukham hong piakte a zui ta hi hang cih tua hi tengah kilamdanna kimu hi. Tua hi pen thukham pen Pasian in ah, hih tungtawn ah bang kimu hiam cih thukham khempeuh a bei siangsak hi lo zaw in a kipsak semsem mate. Tua bangci kipsak hiam cih eite in ah Pasian i deihnate pen amah i lungkimsak nop man, a lungdamsak nop man, itna tungtawnin itna lahkhiatna tawh a hoih a phate a kisem na hi zaw hi mawk hi cih hih tengah hong langkhia hi. Kan ciat in Topa'n thupha pia hen. Kha ko le sang sang.